Tere õhtust, daamid ja härrad, neiud ja noormehed, kes te olete tulnud kõik täna siia Seltsimaja 105. Sünnipäevale. Nimelt... üle sajandi tagasi. Nüüd kohe saame veel ühe aplausi teha. Teeme neile inimestele, et nad ka meid kuuleks, kes üle sajandi tagasi tulid siia kokku ja selle maja ühes koos ülesse ehitasid. Sest tänu sellele saavad siin majas koos käia meie kultuurikandjad ja ka täna kõik teie siin ühes koos peol olla. Aga täna õhtul on meile külla tulnud Kautekivistik, Margo ja Margo Mitt, Rohkete Pelak, ansambel Minu isa oli ausus ise ja lisaks on meil veel ansambel Vinegar, mis on saanud alguse just nimelt siit samast majast. Nad võivad ise öelda, kaua nad kokku on käinud, aga seda te kuulete juba hiljem. Ja seepärast meie oma maja tegelasi kedagi rohkem esinema ei mahtunudki, sest nemad võtavad enamuse aja täna õhtul enda alla, aga siis olete kõik oodatud juba tantsule, kui ruumi ei puudu, eks siis ma usun, et saab ka laudasid rohkem kokku lükata. Enne seda kõike, kui me kutsume siia lavale Rohke Tebelaku ja Margo Mitti, siis enne seda on tulnud Seltsimaja ja kõiki teid ka õnnitlema tantsuselts Tarapita. Maksan pangalainu. Võtame laulu ülesse. Millal maksan pangalainu? Väga hea, sõike tüdin on hästi, hästi lukker. Pangalainu, paganama. Pangalainu, paganama.
Makse tähtaeg on lähedal. Makse tähtaeg on lähedal. Makse graafik piirad ära. Makse graafik piirad ära. Väga vaevatud ja viivised nad kogunevad. Intres tõuseb taevasse, intres tõuseb taevasse. Nüüd ma pean vaid sööma kasse, pean vaid sööma kasse. Rüdab kiiremaks, lemmik loomad põgenege, lemmik. Aga 105 aastat, mõelge, 105 aastat. Ikkagi selline maja siin olemas ja tõesti au ja kiitust kõigile, kes seda maja soojendavad, ehk need inimesed, kes siin töötavad, kes siin käivad. Ja sa arvad, et keegi töötab siin ka soojendajana. Kindlasti, no kuidas muidu? Sellepärast sellepärast sündmusi ja pidusid meetaksegi, et vallamaja ilusat kultuurimaja vaja kütta. Ja arved jälle väiksemad. Ja arved on väiksemad. Kui meie tulime siia, siis siin oli -2. Oli see. Oli. Aga nüüd paistab +20. Ma ütlen, too inimesed sisse ja kohe on sooja. Hääd inimesed, täna me mängime ka ühte ilusat Eesti teemalist mälumängu. Kõik saavad kaasa lüüa, auhinnad on kopsakad. Aga ühe küsimuse ma küsiksin juba enne veel, kui ansambli õige peal avale palume ja see muusika küsimus. Et kes oskab ütelda seda, milline oli vanade eestlaste üldse kõige esimene pill, mida mängiti? Jauks! Parmupill! Aga oligi parmupill. Kuidas mängiti? Tegelikult on tõesti parmupill. Jah, mängiti nõnda, et võeti elus parm, palli edelisu. Nimelt valitsus annab teada, et homme avalikustatakse valitsuse poolt tellitud mahuka uuringu tulemused, mille eesmärgiks oli saada teada eestimaalaste liiga kõrge alkoholi tarvitamise põhjused. Ja uuring selgitas välja, et jooma ajab peamiselt liiga halb ilm ja selle lõppedes ajas jooma ootamatult ilusa ilma tulek.
Veel ajas jooma halb tuju ja eriti hea meelega tarvitati alkoholi siis, kui tuju oli millegi pärast väga hea. Üheks suureks teguriks, miks alkoholi tarvitatakse, oli tööpuudus ja teiseks liiga suur tööpinge ja stress. Rahapuudus on samuti üks peamisi alkoholismi põhjuseid ja liigne rahakogus oma pangaarvel tekitas kohe kiusatusese maha juua. Eraldi toodi välja, et juuakse kindlasti siis, kui naine minema läheb ja eriti siis, kui ta tagasi tuleb. Veel ajas jooma liigne joomine ja sellest tingitud alaväärsuskompleks ja uuringu käigus ei suudetud tuvastada mitte ühtegi elulist situatsiooni, mis oleks võimaldanud joomata jätta. Ja mõned teated veel, mis silma jäid, nimelt kuulas eile valitsus ära edusammud valdade liitmisel ja ei jäänud saadud tulemusega rahule. Peaministri sõnul ei ole tõenäoliselt liitmine üldse kõige õigem tehe, mida valdade puhul rakendada ja alates järgmisest aastast püütakse valdu liitmise asemel lahutada ja seejärel jagada ja lõpuks valdu korrutada. Kui liita kõik vallad ja saadud tulemus korrutada jagatavate valdade arvuga, võiks tulemus olla senisest parem. Kui aga vallad lahutada ja seejärel jagada korrutist liidetavate summaga ja uuesti jagada, ei pruugi lõpuks keegi midagi jagada, mis olemuselt annab täpselt sama tulemuse kui praegu. Seega arvutused jätkuvad, korrutas peaminister ja jagas seejärel kohale tulnud arvamust 12 minutit ja lisas, et see küsimus liidab meid kõik. Siis näen, et siin pole. Kui ikkagi usun ja loodan, et oleb veel teel. Igatsen su järelema ja muuta seda ei saa. Sinus mõeldes mu südames helised muusika. Igatsen su järele ma ja muuta seda ei saa. Sinust mõeldes mu südame. Oli kord sõjas ma, tank ei läinud käima. Oli kord sõjas ma, tank ei läinud käima. Tank ei ööbima. Tanke jööbima. Mu nimi on Jaanus, olen hirmsas Jaanus. Mu nimi on Jaanus, olen hirmsas Jaanus. Kordan, olen Jaanus. Tanke jööbima. Ja siis tuli sakslane, tema lammas ja koer. Määdigi lammas ja sakslasel soen, sest temaga koos on lammas ja koer. Kordan sakslasel soen!
tank jäi ööbima. Lammas ei tanki ööbima. Emur jäi juu. Armasta, ei armasta, mun pitsule on lastut voolu. Armasta, ei armasta, see ongi väga aru saada. On kaanikakar selleks ju loodu. Kuidas see kõik niimoodi võimalik? Kulumereissu hooldajad, mul pitsu nüüd maa. Kardan ma, et valge teie tapamata. Liiga suur pinke mehus. Oi sinna väikene pitsuke, väikene harmas kutsuke. Oi sinna väikene pitsuke, armas väikene kutsuke. Armasta, ei armasta. Nüüd mu pitsu läks reedel kroonu. Sellest võib vahe. Armasta, ei armasta. Seal öeldi talle valvel ja joontu. Ulume värvi lõissu hoole, pitsu nüüd maa. Kardan ma, et aasta pärast kohtume taas. I hear the train a-coming, it's rolling round the bend. And I ain't seen the sunshine since, but I don't know when. I'm stuck in force of prison, and I keep dragging on. But a train keeps rolling on down the city and ain't gone. When I was just a baby, my mama told me, son, always be a good boy, don't you ever play with guns. But I shot a man in Reno just to watch him die. When I hear that whistle blowing, I hit my head and grind. Ja nüüd ole hea, pane see ette, nii et sa ei näe kedagi teist ka, kui on, mõni tunneb ennast kehvasti. No mis see teeb? Ja nüüd ole hea joonistama oma näo ovaal, ehk sa oled sul pildikas käes ja sa joonistad nüüd näo ovaali. Pane see, just, pane endale näo ette, siis sa ju tegelikult tunnetad, kui suur ta siin. No enam vähem kõigi näo selle lehe peale peaks ära mahtuma. Näo ovaal, aga ära vaata, sest näo ovaalis järgmine asi, mida sa joonistad ära vaata, on silmad. Tunneta, kus on silmad.
silmad. Silmadel on ka oma iseloomulikud asjad, nii-öelda ripsmed, kulmud, ripsmed, joonistavused silmad, pupillid ka kindlasti sisse, kui on tühjad augud, nagu poleks 400 aastat maganud. Ja nüüd, kui sul on kõik tehtud, siis vaata, milline sa seal välja paistad. Näita oma kaaslastele, millised te siis olete. Aga üks asja on see, ma ikkagi soovitan selle endale jätta. Ja et see meenutaks teile nüüd, kui te korralikult järgmine aasta ei puhka, siis te muutute selliseks. Ja lõpetuseks, head inimesed, nagu minu vanaisa mulle ikka ütles, kui ta mind teile saatis, et kallis pojapoeg, mingu sulle kõik head mõtted kerasti korda ja kõik rollid mõtted, need mingu kohe alguses lõrre, et nendes kellegile kahju ei saaks tulla. Aitäh! Nii et kõike kaunist, väike paar inimesed, aitäh teile ja ansambel on varsti vaba peal, siis tuleb juba ju jõululaupäev ja kõik ilusad asjad, lastakse lõpuks raketi varast õhtul ja siis on juba uus aasta. Nii et kohtumiseni, mine tea siis kus, aitäh! Wonder everybody in Uganda chain, the price bands there and the behind the wheel. The band was jumping and the joy began to swing. Should have heard that sky down the table scene. Let's roll, everybody, let's roll. Ooh, everybody in the moon and blow was dancing to the jailhouse roar. Perfect play, then a saxophone. Lee Joe was blowing on the slide from a mow. The drumming boy noise when grass from back. The warm rhythm takes a watch the purple gang. Let's roll, everybody, let's roll. Ooh, everybody in the warm gas blow was snatched to the jail house roar. Number 47 sitting on the free. The only good ship was EBDT. I should be the line of pretty company. Come on into the chain house, roll with me. Kitarrist, saksofonist Gustav, siin pool on meie trummar Raitlaud, punase kitarriga poiss on siis Silver, minu kõrval on Liis ja mina ise olen Taavi. Oot nii, ja siit tuleb meie lõpulugu. Sa oled valmis tantsima.